Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah, vessalatu vesselamu ala Rasulillahi sadiqul va'dil emin. Sallallahu ve selleme aleyhi ve ala alihi ve evladihi ve ezvacihi ve ashabihi ve etba'ihi bi ihsanin ila yevmiddin. Amma ba'd. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Sayğılı, ürmetli Müslüman qardaşlarım. İnşallah Ramazan ayınıñ soñuna doğru yaqlaşamız. Allahu Teala inşallah bu soñ künleri bizlerge ibadet içinde, Allah'a inşallah samimiyet içinde keçirmeyi epimizge nasip eylesin. Bütün günahlardan temizlenip inşallah ceennemden qurtulıp cennetni qazanmağa bizlerge yardım etsin. Ürmetli ağalarım, Ramazan ayı içinde olıp keçken kümer önemli vaqialar bar. Nedir olar? Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâm bizlerge keçken ümmetlerden haber ete ve bir hadis-i şerifinde böyle buyuralar, dey, Beni İsrail oğullarından, yani yaudilerden, öyle dört tane adam bar edi, dey Peyğamber Efendimiz aleyhisselâm, 80 yıl Allah'a iç ortaq qoşmadan, Allah'a şirk qoşmadan ne yapqanlar? İbadet etkenler, isyan etmeden. Şimdi 80 yıl ibadette olmaq tikaran qıyın bir şeydir. Çünki o vaqıtlarnen bu vaqıtlar tikaran farqlıdır. Peyğamber Efendimiz aleyhisselâm ayta, sizden evvelkiler sizden daa uzun ömürli ediler, daa çoq yaşar ekenler. Ve boyları da, dey Peyğamber Efendimiz aleyhisselâm, siziñ boyuñızdan daa yüksek edi. Ket-kete, dey, siz ne yapmağa başladıñız, em ömürleriñiz, em özüñiz qısalmağa başladıñız, dey. Ümmetimin yaşaycağı yıl, yani ne qadar yaşaycaqlar, ne dey Peyğamber Efendimiz aleyhisselâm, 60 yıldır, dey. Yani yaqlaşıq 60 yıllıq bir ömrümiz bar. Evelkiler ise biñ yıl yaşağan soyları bar. Allahu Teala Quran-ı Kerimde Nuh aleyhisselâm aqqında ne ayta? O, dey, biñ yıl Allahu Tealânıñ yolunda ne yaptı? Öz qavmını dinge davet etti. Biñ yıl insan tek davette oldı. Yani onıñ balalığı bar, onıñ ösmesi bar. Yani tüşüñiz, qaç yıl insan yaşay. Ya da Adem aleyhisselâm aqqında Peyğamber Efendimiz aleyhisselâm ayta, Adem aleyhisselâmnıñ boyu 60 qarış edi, dey. Ne yapa o? O, yaqlaşıq 30 metrlik adam demek. Bir 30 metrlik adamnı tüşüñiz. Yani em boyları yüksek, em yaşadığı Yılları bizimkinden daa çoq. İşte Peyğamber Efendimiz aleyhisselâm böyle dört tane adam aqqında haber ete. 80 yıl tek ibadet içinde olğanlar. Sabeler bunı işitip, deyler, Ya Rasulullah, bizge de öyle bir şey berilse edi. O qadar sevap qazanğanlar bu adamlar, biz o qadar sevap qazanıp olamaycaqmız. Peyğamber Efendimiz aleyhisselâm ne dedi? Sizlerge ondan daa hayırlısı berildi. Ne berildi? Sizlerge Qadır gecesi berildi, dey. Niçün? Çünki o gece sizden birisi bir ibadet yapsa, o, biñ ay ibadet yaptığı kibi sevap yazılır oğa, dey. Bir gece içinde siz insanların 80 yıl yapacağı ibadetni ne yapasıñız? Sevapnen qazanasıñız. Bu Allahtan büyük bir rahmettir. Niçün degende, 80 yıl yaşağan bir insanıñ tek sevap qazana bilecegi ümit etilmez, doğrumı? İnsan 80 yıl içinde Daa çoq günah da yapa bilir. Bu ise bizlerge Allahtan bir rahmettir, biz bir gece içinde günah dügül, bir gece içinde olarıñ 80 yıl yaptıqları sevapnı qazana bilemiz özümiz içün. Onıñ içün, sayğılı ağalarım, soñ on künge kirdik. Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâm buyuralar, Ramazan ayınıñ soñ on kününde Qadir gecesini qıdırıñız, diye. Qadir gecesini qıdırıñız. Rivayetler çoq farqlı bar. Qadir gecesiniñ em Ramazan ayınıñ 21 künü olacağı aqqında, em 23 künü olacağı aqqında, em 25-nci künü olacağı aqqında, em 27-nci künü olacağı aqqında, em 29-ncı künü olacağı aqqında rivayetler çoq. Amma Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâm bizlerge soñ on künni niçün işaret eteler? Çünki soñ on künde bir de ne var? İtikaf bar. İtikaf nedir? Özüni Allah'a mısafir etmek camide. Dünyadan qaçıp, on kün tek Allah'a adamaqtır. Onıñ içün Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâmden böyle çeşit-türlü rivayetler keldi, yani insan özüni bir künge odaqlamasın, ne yapsın? O soñ on künni değerlendirsin, sevapnı daa çoq qazana bilsin. Amma, elbette, İbn Mesudtan kelgen ve atta İbn Abbastan da, Ömer radiyallahu anhtan da kelgen rivayetlerde daa çoq 27-nci gecesi qıdırılmasını bizlerge ne yapıla, tavsiye etile. Onıñ içün biz 27-nci gecesine daa çoq ne yapamız, emiyet beremiz. Amma bunıñ tışında qalğan tek künlerge, yani sayıları tek olğan neçötnıy künlerge ne yapmaq kerek? Diqqat köstermek kerek. Allahu Teala, inşallah, o büyük sevaptan bizlerni mahrum etmesin. Em de bunıñ yanında, baqıñız ne dey Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâm, Qadir gecesi, dey, munafıqqa ağır kelir. Niçün munafıqqa ağır kelir? Çünki Allahu Teala öyle sevaptan onı mahrum bıraqacaq. Añlaysıñızmı? Yani, dey Peyğamber Efendimiz aleyhisselâm, onıñ omuzlarına sankim dağ tüşken kibi ağırlıq kelir, dey. Böyle insan o geceni ne yapar? Yuqlap qalır. Ve böyleliknen bu sevaptan mahrum olur. Biz ise özümizni eger kerçekten bir müslüman olıp köre isek, ne yapmaq kerekmiz? Uyqudan tikaran qaçıp, bu soñ on künlerni ne yapmaq kerek? Güzel etip değerlendirmek kerek. Çünki Ramazan yaqında bitecek ve biz soñ kelecek Ramazanğa qavuşacaqmızmı, yoqmı, bu sevapnı ala bilecekmizmi, yoqmı, iç bilinmeycek. Allahu Teala bizlerge bu Ramazan ayını inşallah bereketnen, Qadir gecesini inşallah ayaqta turıp, Quran oqup keçirmege epimizge nasip ve müesser eylesin. Bizlerni inşallah bir-birimizge dost etsin, müslümanlarnı bir-birine qardaş etsin ve zulum içinde qalğan müslüman qardaşlarımıznıñ dünyanıñ qaysı yerinde olsa olsun, yar ve yardımcısı olsun inşallah.